ngasi waksingi kungani pani panba tang taraga taruk tha mali singani kunga taruk ing irai numit asigoi barasiful miam da paudam jari ahan bone lokhot saba mes rasi ful puning waba wanomba kana ba watpa adu sel thadar badi thabak panga da banumini arapa miam gi mateng lobuda soidena kana jagani leisa pakhangi oina mari di hanagum phai thoni polam leinapu kismis Bris rasig ful puning pathana legadaba nathak thombagi wa hitok taba miyam punbada khu sen gadaba numini naitom warep lawdaba phagani leisa pakhangi oina warhaunaba legani thoni polam leisini angangba mithun rasig ful pinglaba amadi sin kallabadi nungsa thiba sopa yaba legani adubu ningbadumak pangbana nasak narandi sakhutkani misang hengatkani leisa pakhangi oina laibak yamna phagani thoni polam lei angangba karkara sigful laibak phabana oija oithak tanbada sauna kanagani thorum sinba langba heiba nangnabaga wa tanaba thoina kana jabanumini leisa pakhangi oina ningba mapa sagani thoni polam lei higo singara sigful Haksang kingba paraki loksing chawba naitong warep lobda akaiba leiroidabana mini mito byamna thajarabadi mangani leisa pakhangi oina nungsi maridi phagatli thoni polam lei higo kanya rasigi ful asawba phingba napal lamadi akalla thogi thabakta yamna section gadabana mini ingthau nathak thongbagi wa hitokanu leisa pakhangi oina ningba thungloi thoni polam leisini angangba tulara sigi ful ningba mapa sagani nasak naral sakhutkani tungi poram uba ngamgani maruma panga saunodrabadi makhoidagi su mating phangjagani leisa pakhangi oina mai paksagani thoni polam leisini angangba brisira sigi ful arona thup ngangthok taba nangnabaga yenadaba nataba wakhalna mangoinadabana mangba yabadai kangani imung manunggi wadi taw leisa pakhangi oina ningbana ama oigani thoni polam leinapu kismis dhanu rasigi ful pungning maka lamna thau pangba ngamjagani yengnaba leiramlaba sumayeng takhini palambalal phangba yabalai wanom thongnom di kanaroi leisa pakhangi oina mai paksagani thoni polam leisini angangba makara sigi ful khoirang khoisauba phathau marukhan mahaitrabadi nungsa thigani angambanadi chali amadi tungi poram khangna thau pangba phagani leisa pakhangi oina ikai khumnabigani thoni polam leisini angangba kumbara sigi ful sel tungi thabak ta kanaba loksing tansin basu matang saba nangnabagi mateng loba yaba numini yenabana phabadi leiroi pangthaganu leisa pakhangi oina mai pakani thoni polam lei higo aroi boine lokhot saba minnara sigi ful mipairamba kharadi pharani ningba thungjau haiba numini afaba thabak sing panghoro miyamna susali mahu saubunadi tathiri kaugunu leisa pakhangi oina mari phagatkani thoni polam lei higo thoni polam sing asi sana ningjabalai da soidana baki katpiyu mahi soidana phangjagani matang asida lojari mayam da pijaba ngasigi oibara sifal punamakpu amuka hana khurumjari